Momamedi e motle momamedi a ratwang ke lehodimo. Ntumelle ke o dumedisa o sengona lenanong la makgulong a matala. Ke leboha tsholo le o ka hoke o bile le wena bekeng e shweleng ka hara lenaneo lena la makgulong. Ke teng ka jeno momamedi e motle, momamedi ya ithatang, wena momamedi a ratwang ke lehodimo. Dumela. Ke tla ba le wena ho tloha hona jwale fihlela metsotsong e 30 ka moraora ya 10. Ke na le moruti Lefu Maine. Ke Sonta sa bobedi selemong. Bele nana ulena la makgulong a matala ha le fihla maemong ana. Le buile wena momamedi e motle. Ha iyo nako ya holla. Ha iyo nako ya uthola miyokho ha maemo a le tjena. Ke nako ya hore o eme o iketsetse. Ako ntumelle selemong se setjha Sontaheng sa bobedi ke fetise matshediso a ka maholo ho ba ileng ba hlokahallwa ka baka la lefu lena COVID-19 PAP. Ke fetise matshediso a ka maholo ho ba ileng ba hlokahallwa ka baka la dikotsi tsa mebileng. PAP askisi ho tlaloka. Ke bele hape ke didietse ho malapa ao Modimo a ileng a hlononofatsa ka bana. Oh botle Modimo a le hlononofatsa ka maseya bana bano ba batle bano ha ba holele ka tlung ya thapelo, ha ba hole ba tseba hore bohlale ba pele lefatsheng mona ke ho tshaba Modimo. Kotulang o lokela ho sheba hore na o ile wa jala peo e jwang. Mamela mantswe yana momamedi, ha o sa rate seo se kotulang
le seo se kotutsing ntho e kgolo lokelang o e sheba ke peo ye o ileng wa e jala. Hona jwale hona le dintho ka mohlomong jwalo ka ke bua le wena tseo sa rateng ha di etsala bophelong ba hao. Hona le dintho tseo sa di rateng tse etsalang jwalo ka ke bua le wena hona jwale bophelong ba hao. Sheba tsa mo hlahloba o shebe hore na o ile wa jala peo e jwang, hobaneng ho etsahala jwalo ho wena, o jetse peo e jwang, hobane ha o rate sena seo se kotulang kajeno. Ha o rate sena seo se kotulang kajeno, o ile wa jala peo e jwang, ha o kotula mathata a makana-kana kajeno le. O ile wa jala peo e jwang, ha fihla lebenkeleng leo. Monghadi Jackson a kopana le mantswe yana. Ha o sa rate seo se kotulang kajeno, sheba peo ye o e jetseng, sheba peo ye o e jalang. Ke 2022. Ha o sa ka wa rata seo se kotutsing lemong se shweleng, sheba peo ye o neng o e jetse. Sheba peo ye o neng o e jetse hore na o ne o jetse peo e jwang. Ke molaetsa wa 2022. Ha o sa rate seo se kotulang kajeno, sheba tsa mo hlahloba peo ye o neng o e jetse. Hona le motho ya o isang sapotong bekeng ye le tlang ena, o tla ba o kena lekgotleng la dinyewe. Hosane ba tlabe ba tlo kokota ba re he monna tšhelete ya hao ya itseng aka, sheba hore na hobaneng o kotula mathata o leng kare ho ona, hobaneng o kotula ditlhapa tseo leng kare ho tsona, hobaneng o kotula seo leng kare ho tsona, o jetse eng. Bana ba hao ba mathisana ka dithipa pela hao, bana ba hao ba otlana pela hao, bana ba hao ba rohakana pela hao, bana ba hao ba etsa ntho tseo no sa nahana hore a ko sheba hore na o ile wa jala eng. A ko itjhebe kajeno jwang, itjhebe hore na ha lo ra o ipatle kajeno, wa ithoha ka wena ka boena kajeno, ha o kgone o kotula. Sheba hore na o jetse eng. Ka 2022 ke a o kopa ngwaneso, ha ko sheba hore na o jala eng, ha ko sheba hore na o jala eng bophelong ba hao, ha ko sheba hore o jala eng bophelong ba hao, e tle re ha e fela 2022 o bo o kotula tse nepahetseng. Hey motho motle, hai khona, hai momamedi, hai khona ke a hlola. Ya re ha tloa Ohio, sona sebini sena se tsebahalang seo se ratang haholo, se senga se hlokahetse hona jwale. Mondane nga tantsha bosiu kaofela, e re ha tantsha e be ka o tsama hodimo mona, e be ka o tsama Spakapakeng, ba re walking on the moon. A etsa ntho tsa a ba ya Canada. Ha fihla Canada, ha fihla Canada, yaba le hona teng mono o kopana le taba e nngwe e ileng ya mo makatsa. E una ile mane mo rekiswang dipalesa teng. Ha fihla mono o tla kopana le mantswe a feng mane mo rekiswang dipalesa, lona le tseba ka hore ke bo Nezari mane. A kopana le mantswe a reng nako e nepahetseng ya ho jala sefate ke lemo tse 25 tse fetileng. Nako e nepahetseng ya ho jala sefate ke lemo tse 25 tse fetileng. Nako e nngwe ya bobedi e nepahetseng ke ho jala sefate seo ka jeno. A re nako nngwe hape e nepahetseng ya ho jala sefate khore o jale sefate ka jeno. Ha qeta ho bona mantswe yana a ngola ka koloing ya e khara limousine ya hae ye wa neng a tsamaya ka yona.
a ngola mantswe yana hore nako e nepahetseng ya ho jala sefate ke 25 years ago. Ke dilemo tse 25 tse shweleng, empa ho na le nako e nngwe ya bobedi e nepahetseng hore o jale sefate hona kajeno. Itsa qeta ho bala mantswe yana ka thoko ho ona ke a ho ngotswe jala sefate kajeno sa self-discipline. Self-discipline. Jala sefate kajeno sa self-discipline bophelong ba hao. Jala sefate sa self-discipline bophelong ba hao. Ke kopa tshwarelo ka ho bua sekgowa tshebeletsong ya Sesotho. Jala sefate sa self-discipline bophelong ba hao hona kajeno. Ya ba hore ha fihla Canada o kopana le mantswe a reng the best time nako e ntle nepahetseng ya ho jala sefate ke dilemo tse 25 tse fetileng. Empa nako e nngwe hape e nepahetseng ke hore o jale sefate seo kajeno. Ya ba ka masakaneng ba ngotse jala sefate sa self-discipline ho tloha kajeno. Ho tloha kajeno ka 2022 jala sefate sa self-discipline. Ke kopa tshwarelo ka ho bua Senyesemane tshebeletsong ya Sesotho. Monga station sena o tla mpolaya. Ako jale sefate sa boitshwaro ho tloha kajeno. O se jale sefate sena sa boitshwaro le sefate sa tlhompho. O se jale ho tloha kajeno. Boitshwaro ba hao bo bobe, tlhompho ya hao e tamukane. Jala sefate kajeno sa boitshwaro, o jale sefate kajeno sa tlhompho. Ke ka ho batho ba sa o batle, ke ka ho batho ba sa batle ho bua le wena, ba sa batle le ho tjhakela, ba sa batle le ho nwa le wena di-partying, hobane ha wa jala sefate sa self-discipline. O lwantsha le bana ba batho di-partying, o matha ka dithunya di-partying, o supana le batho ka dithunya di-partying, o a phapha di-partying. Ha o le di-partying o phaphathana le kgarebe tsa batho ho bo tsoe ntwa le wena ausi. Ha o le di-partying o se ile wa otla dintho tsa hao, o hloka self-discipline. O tsamaya o hakana le mang kapa mang, o tsamaya o metana le mang kapa mang. Kajeno jala sefate sa self-discipline. Se jale kajeno sefate tseo. Maine ke tla ho wena. Mommamedi e motle, ha o sa mamela lenaneo lena kajeno ha ke tsebe. Jala sefate, jala sefate. E re kopane le ntate Moruti Maine a tsebe ho etsa mosebetsi o motle, a bule buka ya dibuka. Kore ke batla Dr. Lefu Maine a bule buka ya bophelo. Ntate Maine, khotso Dr. Lefu Maine. Ntate Matau. Oh moruti wa ka. Ai. Ao rato laka. Ntate Matau. Ngwana Mofokeng, ngwana Mofu Chief. Selemong se setjha. Amen, amen, amen. Sena sa 2022. Ako tsamaye Mofokeng le mo, ako tsamaye Mofokeng, ako tsamaye Dr. Maine man. Ntate Matau ma o kadileng teng. Ke mametse maneo lena ha Modimo a sebedisa ka lona. Hallelujah. Jwale ka bona ho ka mpitsa ya marikotwana ka ntle. Ha Ntate Maine, ya re ke shebile pizza ya marikotwana. Mahloka moya ya basanyarela ka hare. kakata. Bona phofuri Ntate Matau. Maine. Yo. Ay. Man. A kenyarela ka hare. Ke fumana ho kentswe
mefuta e fapaneng ya dijo empa le hona di tlophewa ona le nama ke bona le anyanetse ke bona ile tsena tse bitswang mo di-green pepper ke bona shile le ditabanyana tse le ngata jwale ke le ka o botsa hore na madikotlwana enwa le dikateng tsa yona nati Kakata Semaine. ke ba ke utlwa moyeng wa ka ntate Motaung lentswe le re jwale ho phehwa bophelo Ha, Maine. jalo ho phela bophelo ntate Motaung a dile o tshela hona wa tshela hwane le hona jwale tjena ya re ha o tla ho sebini sena ntate Motaung o se hula Ohio wa tlalena a ba fihla Canada a ntsa bua dintho tse fapaneng pa re pheha bophelo Ha Maine, ha doctor. re pheha bophelo ka jeno lena ntate Motaung mme ho momamedi le nna Hallelujah. hore re ka nka ditaba tsena ya e ba le tlhotlho leo motho a kekeng a re amoha lona Hallelujah. ke shebile le hore letsatsi la kajeno ke la borobong shebile jwalo ntate Motaung le hore kgwedi ke ya pele Kakata. kgwedi e le ya pele letsatsi le la borobong selemong se setjha nomoro ya borobong e emetse ho hlaha ntho e ntjha Hallelujah. momamedi na ho keke ha hlaha ntho e ntjha ho nna le wena na e ba kajeno lenaneo lena le keke la tlisa phetoho bophelong ba rona na e ba lenaneo le keke la tlisa motho wa motjha bophelong bona na e ba lenaneo lena le keke la tlisa leihlo le letjha na ntate Motaung le keke la tlisa ditsebe tse ntjha na bane kajeno lena re a tshwarisa lenaneo lena ntate Motaung le etsa hore re shebe dibophelo ka leihlo le leng taba ya pele ke ena bothata a sekotulo Maine. taba ke peo Hallelujah. hore sebini sena a se fihla mabenkeleng a dijo Ntate wa. mme ke kopa hore nna ke mpe ke rehelle taba eo a ileng a e bona moo ha o thwe ha o sa rate seo se kotulang o fetole peo empa ke kopa ke dumellwe ke re bothata a se kotulo Maine. bothata ke peo Kakata. le ha o ka ntate Motaung wa ingamola hlooho ka kotulo bothata ke peo le ha o ka wa lla le ha o ka wa bua ntumelle ke adime lentswe wa tletleba wa complaina ka kotulo potso ke ena peo na e nepahetse ntate Motaung ha eba peo e sa nepahala ska tletleba ka kotulo hobane kotulo ke sephetho sa peo o tshwanetse hore na ebe ka nnete peo e ke e jalang kapa peo e ke e jetseng na ke peo e nepahetseng na mme a se peo e nepahetseng selemo sena sa ntshane se qala o ka nka peo e wa e behella ka thoko wa tseba na e jwang peo ena ntate Motaung re na le tlwaelo ya hore e ba re a e beha re selemo sa ha se thwasa sa hore re jale kapa kgwedi ya hore re jale ha e fihla kapa sehla e ba re a e ntsha hape re a e jala re ke o bolelle o tlo kotula yona kotulo o e thotse lemong se fetileng ha fela o keke wa fetola peo ke kopa ntate Motaung ke eme mo mme e re ke mpe ke itlhapolle hore ha ke se tsibi sa mobu empa ne Modimo o ntlotsitse hore ke bue lentswe la hae mme ke kopa hore ke dumellwe ke eme hona mona lentsweng hore peo e na le matla kotulo empa fela e le setshwantsho sa ntho o e jetseng ha o batla tlhompho o tshwanetse o jale tlhompho bua Maine o batla lerato o jala lerato o batla maemo a phahameng
tshwanetse o jale tsebo. Ntate Motau dintho tsena di a sebeletsana, mme o se ka jeno lena ho a hlokahala nna le momamedi re ke re shebe hore na re jala eng. Ntate Motau re santsane re le mona ha o ka wa maphela o seng hona nke ke o kope Ntate Motau nka lebitso la Morena Jesu hore a ko ye bukeng ya Hosea. Buka ke ya Hosea kgaolo ke ya borobedi. Ntate Lekgepe ke 723. buka ya Hosea, Moprofeta Hosea kgaolo 700 kgaolo ke ya borobedi. re ke tle ke hona teng mo wena Ntate Maine. Bothata ha se kotulo, Hosea, bothata ke peo, bothata ke peo, bothata ke peo. kgaolo ke ya borobedi moruti Maine. Ntate Motau re qala temaneng ya bosupa. Ba jala moya Ba jala moya, mme ba tla kotula sefifi. hey, nako tse ding difefo di tliswa ke hobane re jetse moya. Nako tse ding difefo dintho di hana ho kopana, tshwanetse re seke ra sheba sefefo re lo sheba peo. Maine Maine butle pele ke a o emisa mona. Ntate Maine a ke a o emisa jwale temana ye o enka Maine o etsa ntle tswela pele ka kate. Ntate Motau ke re nako tse ding difefo kore bophelo bona re bone bollo kana. Ska ba sheba hore na bollo kana tsa mo sheba kaleho ya khubunya ditaba. Go se ha ngwana le ntsona modimo le re ba jala moya. Ha Maine Me ha ba jala moya wa ntsamba o jala ba lebelle sefefo. Ona le difefo tse ding tse tliswang ke peo, moruti Maine o reng? a bua Maine. Ona le difefo tse ding tse sa tlisweng ke moleko tse tliswang ke peo, moruti Maine tloho go emetse. Ona le mathata a mang a sa tlisweng ke ba ha o rato e tliswa ke peo. Ntate Motau ona le dintwa tse ding tse hlahang di tliswe ko ba ha o ratui empa di tliswa ke peo. Ho se ha ngwana hore ba jala moya. Me ba tla kotula sefefo. Ba jala moya Maine. Ntate Motau nako tse ding ke rona ba bitsang sefefo ka baka la peo. O senga ka jeno lena ke re shebe peo ye re tshwere na re tshwere peo efe. Fuga Hobane kana ya ba re tshwere moya le difefo di ka ruthuta. Ntate Motau re mathe re kwana re lo botsa o ka e lo batla thuso bo mangate bothata se sefefo. O jetseng Maine wa bona Ntate Motau le bana ba rona. Maine Re tshwanetse re ba hodise hantle. Maine Go na le momamedi o re mo kgalemelang hoseng ona. Maine O bone na o jalang. O bone na o jalang letsatsi le lengwe o tla bo le siyo, o tla kotula moya, o tla kotula sefefo, o bone na o jalang. Maine Ha o keke wa ba emisa hantle, o bone na o jalang. Ha o keke wa ba ruta, o bone na o jalang. Bona bana ba o seba le bona o sale ba tlabe ba seba wena, o bone na o jalang. Jesus. Bona bana ba o buang batho hampe le bona o bone ba tlo bua wena hampe, o bone na o jalang. Go se hore ya jala moya. O tlo kotula sefefo. Ntate Motau ke kopa nke ke itlhapolle lenaneo la makgulo. Difefo tse ding ha se moleko. Ke kopa ke hana ka jeno. Difefo tse ding ha se moleko. Difefo tse ding ke peo e re jetseng. Difefo tse ding ke peo e re jetseng. Mme Ntate Motau moseng hona ha ke tsebe na sebini sana hore na ha na ntse a sheba ka leihlo la hae. Oh yes. Ha na ntse a sheba ka leihlo la hae a le mane moseo hae. Ha kena hore ha o sa rate seo se kotulang. Oh Fetola peo. yeah. Ska ba blame, ska ba tsheba ka kotulo. Hallelujah. Fetola peo. O batla go be monate ka tlung ka moo. Fetola peo. Hallelujah. O batla o tshware hantle ka tlung ka mona. Fetola peo. Aya.
go batla gore dintho tse monate di tle go wena momamedi mamela hantle hle lenaneo lena le bua le nna le wena fetola peo Hallelujah. ka peo e ka ya fetoa ntho nngwe le nngwe e tla loka empa ha o soka ba o fetola peo ska ba lebella gore dintho tse ntle di tlatla wena o ntse etsa dintho tse sa tsebisagaleng wena ka tlung ka mono o ntse etsa dintho tsena o tsebe gore di na le mokgwa wa go gutla ntate Motaung ke kopa go so emisa o diprofobea Ere ha re ya mono ntate Maine re ye mabenkeleng hanyane fela. Ebang o na le kgwebo e nyane e ngodisitsweng o ka iphumanela dinyehlisetso ha o bapatsa ho Lesedi FM. Romela email ho ndamase@sabc.co.za. Hona jwale ho fumana dintlha tse toma tsa hore na Lesedi FM le ka thusa ho matlafatsa kgwebo ya hao ka dipapatso jwang. Ntate Maine tswela pele. ntate Motaung ha o ntse le papatsong Moruti ke tla ke maikutlo gore nano lena ha le sela anda. ke tla be ke ra email e yang go mookamedi wa station Ha Maine. oba taba tsena go na le ditaba tse tibileng tse re tshwanetseng re ye go momamedi ka tsona Kakata monna. le ya baka ba ba se ketesela ka hare Oh yeah. re a tseba gore se modimo a tla ba se buile se tlabe se tlotla se tlisa phetogo e kgolo ntate Motaung re bukeng ya diprofobea ke kopa o ye go yona le kapete 534 kgaolo ke lesome le na le motsolemo ke re ka tlong ka mona ga go batla dintho di fetoge mohlomong tshwanetse o se ka sheba dintho tse fetileng kapo se ka sheba gore na o jwang o ko shebe go wena pele ge a tla mono chapter 11 kgaolo ke lesome le na le motsolemong ntate Motaung re emisa temaneng ya 29 A ko e ba le mo moruti wa ka. ntate Motaung le kapete 534 diprofobea kgaolo ke lesome le na le motsolemong temana ke 29 ya ferekanya ntlo ya hae Oh yes. lefa la hae e tla ba moya fela ai moruti Maine ntate Maine. no ya ferekanya ntlo ya hae lefa la hae e tla ba moya fela gore ha o jala peo ya perekano ha o jala peo ya go sa utlwane lefa la hao Yes. e tla ba moya fela Ha. ntate Motaung go na le maikopanang teng gobane e keke ya ba moya fela gobane bibele ga ya re bolelela ke mofuta wa jwang wa moya Ya hle. empaneng go sea e re bolelele sore moya ona o na le go iphetola sefefo ntse le moya Hallelujah. empaneng ke moya o tlhanka sekgahla o jetse ntate Motaung ke ha a tsamaya Hey. bini sena se ya Canada Wa fisa kena Canada. se tla kena Canada matlhoga ya ntšhotšho Ha. ye mong ha bina gore matlho bona ke metsi ba lwanela morena Hallelujah. ore ga ntsa sheba matlho a gae ba fitlha a lwana mo ngotsweng nako e nepaetseng ya go jala sefate Yes. ke dilemo tse 25 tse fetileng O tsho jwalo. Yeah, Maine. o batla moriti wa o emela wa jala wa hlaulela wa tsaela wa yema moruti Maine ke kopa o e phete wa jala wa hlaulela wa tsaela wa yema lona le ntho re gola mona ntate Motaung ke le ka gore ke be ke le ka go kopanya ntlhwana ke be ke bitse lentswe lena la process Bua. ntho re golang ke ena ke ya go tshella Maine. empa re tseba o jala Ai. ya bobedi ke go ema Hallelujah. go ema wa re hlola re batla dintho tsa potlako re batla re jale sefate ka jeno re be re nne re kotule ka jeno ga e sebetse jalo wa jala wa dula Wa jala, wa dula, wa yema. wa
Wayema ntatemotau 2022 Wayema selemo se fetileng re lemaditswe ko kgata dikgona morutimeng e se ka ba bua jalo wa sebedisa mantswe a jalo seyalemoyeng re lemaditswe ke gore ntatemotau re batla dipakana re lemaditswe ke gore re batla ditsela ntatemotau tse gaufinyana takata empa wayema katlego ya emelwa maine hle katlego ga e tatelwe ntatemotau ya emelo ha ebe wa e batla e dule wa emela nna ke feta ke tsena ke bona sebedisana ntatemotau fana go lokile re tlo thusahala wa ema jale ore o se jala dilemo tse 25 ya moruti wa ke hona o dula moriting wa sona ona jwale amen empa neng o se jetse dilemo tse 25 tse fetileng ntate jale hona le momamedi a reng ha ke kgona o se jala moruti maine ntatemotau moruti wa hona le momamedi a reng ha ona moriti o ke dula mo ema hona le momamedi a reng ha ona ditholwana tseo ke di golang shame hona le momamedi a reng ha ona sefate seo ke dulang tlase sona le batamana letsatsi ha le le ngata hona le momamedi a reng nna ke a jala letho maine na le momamedi a reng ke a bona ho na le ba bang ba butse tlasa meriti a iketšhitse sa le bothata e ba mona moruti maine ke kopa o pote ka mona ntatemotau ha pota ka mona bothata e ba mona e ba hore ha motho a ile a jala a ema dilemo tse 25 mohlana dutse tlasa moriti ho na le batho ba ba le kgahlano le moriti maina o reng jwale empa ha ba tsebe dikgapha tsa ho emela moruti maine tlhokwana ke re hona le nako yeo ntatemotaunga re fungwanang re dutse re harile maoto re dutse tlasa moriti re ntse re gola ditholwana ke ntho ya utlwisang batho ba ba bohloko empa ba sa utlwisise bohloko ba ho emela ditholwana maine hobane hona le momamedi ya ileng a dula a emetse sate seo a mona harile fojalo e bisa jalo ntatemotaunga ebile a ema o yema ha hae o itse ha tla dikgapha nako tsa dina o na sa rabale ntatemotaunga nako tse di na rapela ha o sheba fate fela soka ba se hlare modimo ha se ka sa hlapa mpaka zeno rona le batho ba utlwisang bohloko ke moriti o ba sa tsebeng hore na fate seo se jetswe ke mang jwang man ntate Sopole ke o thusahala ka jeno lena a go shebela ha jalo ka momamedi ya qetang go bua hore ha ke na sefate ma moseng ha ka seno ya ka tlolang o sheba difate tsa batho ba ba a sheba fate sa hae o seno ka ntatemotau modimo ba tla hore re itepole go na le momamedi ya ha ona ditholwana ore ha ona sefate ha ona moriti ore sebedisana se itse ha se sheba hape sa bona ho ngotswe mme o arabela ya reng ha ana sefate o arabela ya reng ha ana ditholwana ore nako e nepahetseng ya jala sefate ke hona jwale ke hona ka jeno ka jeno lena metsotso a le mona mo e leng hona teng o ka etsa ka e jwalo jala sefate ya hore ke jala sefate se nepahetseng halleluja ya hore ke jala sefate sa hore ka mora dilemo tse itseng ke be ke lo kae jalo hore mongodi yena hore sefate sena ha o se jala ka jeno lena hore sefate se o tshwanetseng o se jale ke sena sa hore o ba motho ya nang ntatemotau ke le ka o batla lentswe la Sesotho le semelo se nepahetseng ba ke reng motho ya nang le semelo le taolo e o tlholohileng yes o tsebe hore ntho e itseng o e etsa ka nako e feng halleluja
o tseba hore na mo yang teng o tla fumana ha o nke leeto pele empa ne o rera leeto pele o kena leeto. Hallelujah. Ha o na ntho hore o tla bona pele. Yeah. O kala mona o nke merero ya hao o e behe ho Modimo. Oh yeah. Eba bo sore Modimo ke bo paebe wena ya ntataisa. Maine. Mina thoko yena ngore o a ntataisa ore yena ke a mo tseba. Ore o a nkalosa. O ntekane. Tiso ya hae ke a pele. Hallelujah. O nene saka letso. Ore Jesu wena ka sebele. Ntate Motamo senga ka jeno lena. Re ka jala sefate ka jeno. Ha re se jale ka jeno. Ska ba senya nako jala ka jeno. Jala ka jeno. Hai ba batla bophelo bo botle jala ka jeno. Hallelujah. Hai ba batla ka tlung ka mona ho be hantle jala ka jeno. Hallelujah. Tsoeng go sheba bo mang ba etsa eng jala ka jeno ka hao. Jala heo ka jeno lena. Jala bophelo ba hao ka jeno lena. Ba ka re senya nako e ngata. Yeah. Ya re sheba batho na ba Jesu. Oh maine. Batho ba re na le nako e ngata ya ho sheba batho na ba Jesu. Maine re na le nako. Aga tsana se ile se nako ya hore re sheba bophelo ba rona na Jesu. Ke dula re la selemo se le le ka jona le nna Ntate Motamo ha re le nna le ha le re o ka jana ka jeno. Hallelujah. Le nna le na le bua le ntse mo mamedia ile na e bua ha selemo se ne se khaowa. Hallelujah. Are le mo sena ke batla ho etsa tjena ke batla ha di tlele ntse. Jala. Wa shaba. Jala ka jeno. Ntate Motamo ke kopantse ke bua na nse ya ma ke tlopetela nna o lena. A bue Ntate Maine. Tsone tse bena o jela kae. O tlamehile. O tsebe na o jala mo bumo jwa. Maine. Ha o tsama go jala fela. Hallelujah. E fonkhedi ya Luka trolo ya borobedi. Ke ba le nsona Modimo le se di bua mantswe yana tsenana nya o tloa tsenana nya mo shalele mojali o ne a tsile ho ya jala dijalo. Kaka. Itshantse a jala Ntate Motamo le kepeke ya 823. Itshantse a jala. Dijalo se di ntsa wela pela tsela kapo peo ye nngwe ya wela pela tsela. Maine. Ya hapwa ke batho. Hallelujah. Di nonyana tsa lehodimo. Tsa peo eo kaofela. Tota gore na o jala ho kae. O jala ho kae. Ho na le dinonyana tse ka jalang peo. Oh yes. Ntate Motamo ka nna ka ema mona. Na o hlokomela ha o bapala ka peo. O bapala ka kopulo. Ere ke petele nana lona khulonga Ntate Motamo ke miss call ke go ke phone hape. Ha o ka bapala ka peo. Bapala ka kopulo. Ha o ke wa bapala ka peo. O bapala ka kotulo. Wa jala mo ka wa lasela mo sa sone na nyepe. Maine. Hona le dinonyana tse shebileng peo. Anche le fatto se non ti pedi la sera ma vedi ama le sembra di lanyana provincia di Litena e vedi che vuoi vescine in front Walasa site Batai Jape Ntate Motamo walasa fela mai Jape la canzone Bori Ntate Motamo ha fatto una watcha le monsena Hallelujah. Batai Jape Maine. Batai Jape Chiamo guardare, non è dire a Remucuti, caschere se la sali, se Remucuti a Casagiano. Oh, Muramaine, Juana Reaquana, Helena, Newana, la Maine. Ntate Motamo a Requana, le Nana, la Maculo. Scebile per una ricosa la rapa, ricosa la cutano, ricosa la solopile, ricosa la Ntate Motamo di un cote holo in padia e melo.
ntho tsena di a emela ha o jalo bo kotula o sane empa wa jala o eme o bona hore na ho hlahi wa sema wa yelwa le ho kete wa ikemisetsa o ema o ka nka tsela khutswe empa re ko bolella ena le mohala kane ya baba Hallelujah. ka o wa dumela go potolohe ka kane ka lebitso la morena Jesu re le goa Amen. le bo re ba o sebedisitse ntate Motaung se monna re modimo wa ka ke re shebe peo le go se di mona le disefo modimo wa ka re qetelletse re blame batho re blame meleko empa re tshwanetse ke re shebe peo ga re thuse ntate re ka se monna re shebe peo na re jala eng re jala kutlwano re jala kutlwisisano re jala lerato re jala tswelopele re jala modimo kopana a ko re thuse hore re shebe peo re a leboha ntate ke lebitso la morena Jesu Kriste amen. Amen moruti wa ka mono o mametse tshebeletso na mantlha o le gona teng re a leboha modimo o etse hantle o nke dikeletso tsena o tlo bone di tla o sebeletsa enwa metsiana nka dikeletso tsena di tla o sebeletsa ha o hloile seo se kotulang hona jwale tsa mo sheba hore na o ile wa jala eng tsa mo sheba peo eo tsamaya o ilo sheba modimo o etsa hantle re tla kopana go bua monna kgotso bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za Lesedi FM ke molelo.